Amapolisa ayibeke phansi kweliso elibukhali imeko kumazantsi eLenasia eRhawutini nanjengoko luqhuba uqhankqalazo labahlali kwindawo yogobityholo iPhumla Mqashi. Amapolisa enze uqoqo kwikhaya losomashishini uCalvin Mathibede eThekwini emva kokuphanza kwenyathelo lalo somashishini lokuthintela amapolisa kuba angenzi uqoqo. This is really bringing health service to the people where they are. They don't have to travel long distance. So the specialists, if they can do this, let's go where the patients are and do this. Babulela inkxaso yorhulumente wephondo laseLimpopo oogqirha kwisibhedlele iMankweng kufuphi nasePolokwane emva koqhaqho oluye lwaba impumelelo kusohlulwa kwamawele azalwe edibene. Sinibulisa emakhaya unkandandambi Ndodwa Ndamba noPhumza Sikhumba noyitolikiyo ulwimi lwezandla. Amapolisa ayibeke phansi kweliso elibukhali imeko kumazantsi eLenasia eRhawutini okukuzana njengoko luqhuba uqhankqalazo labahlali kwindawo yogobityholo ePhumla Mqashi. Abahlali bavale indlela ngamatye bekwatshisa namatayala bemisa ngxi iimoto benyanzelisa abaqhubi ukuba basebenzise ezinye iindlela. Isikhalazo sabahlali bathi sele begqibe iiveki ezimbini ngaphandle kwamanzi kwaye banyanzelisa ukuba iJoburg Water ibankinkishele amanzi. Zimenci iintshukumo namhlanje kwindawo yogobityholo ePhumla Mqashi kumazantsi eLenasia eRhawutini ngethuba abahlali bebelugcwabevu ngumsindo bevale zonke iindlela. Unobangela woku kukungabikho kwamanzi kule ndawo. Kunama-pensioners agulayo amaphuzela amanzi abawaphuzi at all, kumele bawabhole kuqala. So nje siyakhala kapha singumphakathi ukuthi asinamanzi egcineni, sidinga amanzi and sidinga a-permanent solution because angeke silokhu sizotoyitoya sifuna amanzi. Angase kube usingakhi sizotoya sifuna amanzi. It's been long. So sicela nje ukuthi basivulele ivalve yethu sithole amanzi, wonke umuntu abe namanzi. Mabaze ne-permanent solution. Itsida angithi besikhonekte illegally. Mabafaka ama-meter box kule ndawo besikhonekte kuyo illegally ke so wabhadala amanzi because angeke sikhona ukuphila kanje. Every month kumele simela estradini sitoyitoyela amanzi amalungelo wethu. Amanzi siphila ngawo, bathi siphile ngani? Batyhola ngelithi sele kuyiveki ngoku bengenamanzi kwaye lawo aziswayo ngezigadla zamanzi awacocekanga kwaye bathi abanangxaki nokuwarhumela amanzi. Manje masivalelwe amanzi basesivalelwe 5 days ngenxa yokuthi kancane kuthiwa bastrikile abantu bama-truck. Singena kuphi ngoba i-arrangement yabo thina sifuna amanzi. Manje into esesikhalela manje isisifeyile kakhulu lento yama-truck. Into esikhalelayo sikhalela ukuthi akubuyelwe lapha evalvini basivulele amanzi simane amanzi la enwaletha kithi nisho ukuthi siwakhokhela kanjani. Kumanje ngoNovember silinde ukuthi nize nizosivotisa and nina niJoburg Water niyiphathi ka-government. So nina nu-government yini why nifanele nisihlukumeze kanje by the end of the day nisemsebenzini nifakwe yithi lapho? Why fanele sihlukumezwe yini? End of the day sonke singabantu basePhumla singabantu emhlabeni. We deserve ama-services sonke ngokulingana. Abequmrhu elinkinkisha amanzi eRhawutini iJoburg Water bathi baza kugwadla iqhinga lokukhawulelana nalomngeni. Sinama-tankers wethu awu-20 esesiwathengile ukuthi uma kuba nale nkinga enje mhlambe kube yiwona ahamba phambili kunawokuthi sisebenzise la nkama ukwenzela ukuthi kungabi nale interruption ngoba njalo uma singakhokhile kuba khona lesimo sokuthi niyateleka. Kulindeleke ukuba abaseJoburg Water babuyele kwaba bahlali bazokunika isisombululo kule ngxaki bajongene nayo yamanzi. Amapolisa aKwaZulu-Natal aqhube uqoqo lokujonga ukuba kuyathotyelwa kusini na ukusetyenziswa kwemipu kumashishini aseThekwini kaCalvin Mathibede okukuza emva kokuba inkundla izichithile iinzame zakhe zokunqanda olu qoqo kula mashishini akhe. Kanti amapolisa athi aqaphele eminye imiba exhalabisayo ngethuba esenza uqoqo lwawo. Le miba iquka inani lemipu kunye nokugcinwa kweerekhodi. If you do not have anything to hide, you cannot be stopping police to come to do their work. And not to say that there's something that they were hiding. But so far, it's early stages now. We've just been here for over an hour.
But so far we have found some discrepancies in what we are doing now, where they must complete the register with a pen, permanent ink. They are using pencil. Firearms are moving without anybody signing off. And they are telling us that they've got 815 firearms. Our records indicate that they've got 857. So far, the numbers don't tally. But we believe that at the end of the operation, the numbers will tally. Because if they don't, somebody must take the fall for it. Ityala lendoda etyholwa ngokubulala abazali ePitoli lihlehliselwe umhla wama-20 kuMeyi ukuze kugqitywe uphando. UTebogo Mnisi uvele kancinci phambi kwenkundla kamantyi yaseMamelodi ebutsheni bemini yanamhlanje. UMnisi wabanjwa kunyaka ophelileyo emva kokutyholwa ngokudubula abazala bakhe uTshiamo noBaliseng Moramarha bafunyanwa bebhubhile ecaleni kwendlela ngo-Okthobha. UTebogo Mnisi noneminyaka engama-38 ubudala jongene nezityholo zokubulala ocetyiweyo kwaye wayeka isicelo sakhe sebheyile kunyaka ophelileyo. Abahlali base-Upper Tabase Mthathe eMpuma Koloni bazimase intlanganiso nalapho bekushukuxwa umba weemali zookhokho babo zomhlaba kwaye bathi bekufanele ukuba zaphuma ezimali ngo-1998 ukanti isebe lijongene nemiba ephathelene nomhlaba kweli phondo lithi imali engange-220 million zeerandi ibekelwe bucala ukuze ihlawule abantu kwaye i-75 million rand sele ihlawulwe ezinye iintsapho. Abahlali baseTabase bathi iimali zomhlaba kudala bezilindile kurhulumente kwaye abanye babahlali sele balandulela eli belindile. Bathi imizi ebalekayo esele ifumene ukusukela ngonyaka ka-2022 bakwabanga ngelithi xa zinokuphuma ezimali zingabutshintsha ubomi babo. I-concerns zabantu abebenze iziclaim, abantu abadala most yabo bayasweleka abayifumani imali, abanye bayahamba abanye bayifumana imali, and now kukho abantu ababhatalwayo. Ufumanisa uba kwifamily 1 about 4 people kubhatalwe 2 or 1. Uyifumana kwethu le mali iza kutshintsha ubomi ngoba bakhona abantu asebebhatele apha e-Upper Tabase abe kungenawo kwandlu kwacingo into enawo wawusiva kuthiwa xa ukhula phana kwakulo sibanibani azange wenziwa namangcwaba zakuthini kodwa labo bantu siyibonile imizi yakhona ivukile sayibona kuzilelwa abantu kusenziwa imicimbi engazange yenziwe. Ukanti abasemagunyeni bathi yimizi engaphaya kwewaka esele ihlawulwe. The claim, yes, was approved in 2023 November for an amount of 220 million rand to be paid to the beneficiaries as financial compensation. However, I can report now to correct the statement that we saw earlier on, that out of that money, we have already paid 75 million rand to the beneficiaries of this area, which is about 1,089 people have just received money. Aba bahlali bamemelela kurhulumente ukuba ngenelele ngokukhawuleza ukuze bakwazi ukugxotha ikati eziko. Umbutho weenkokheli zomthonyama kwiphondo laseMpuma Koloni uthi uxhalabile kakhulu sisiganeko sakutshanje nalapho kukho ividiyo ethe ndi kumakhasi ezonxibelelwano nebonisa ukubekwa kwekumkani yaseNigeria nebizwa iGwendibona East London kuGompo eMpuma Koloni. Usihlalo weContralesa ephondweni uNkosi Mwelo Nonkonyana uthi esi siganeko siyindelelo kwikumkani yamaRharhabe nakwiinkokheli zemveli kwaye baza kubamba umngcelele ochaseneyo neli nyathelo. Idale isankxwe ividiyo ethendi kumakhasi ezonxibelelwano nalapho bekubonakala kubekwa ikumkani yaseNigeria uSolomon Ogbonna eziko nobizwa iGwendibona East London kuGompo eMpuma Koloni kule mpelaveki siphuma kuyo. Kambe abantwana begazi bathi esi siyelegu yindelelo enkulu kwikumkani yamaRharhabe kwisizwe samaRharhabe siphela nakubo ngenkqu. Ukumkani ovululwandle iinkosi zethu ezikhona phaya kunye namaphakathi obukhosi kunye ke nesigqeba seContralesa kwiBuffalo City sothukile sesisihelegu. Kambe nabantu ngokunokwabo bathi zinkosi nithulele ntoni na kusonakala. Ingaba
niyekile niba zinkosi yona inkosi khona inkosi yesinye isizwe engahamba iye kwenye isizwe ngakhange iyokukhahlela kwinkosi okanye ikumkani yeso sizwe nto leyo enzekileyo apha yiyo loo nto sithi sisithuko kumkumkani uSandile sisithuko kumaRharhabe sisithuko kuthi sizinkokheli zobukhosi. iContralesa ithi iza kudibanisa iintloko ze ifaka nemilomo nendlu yozakuzo yaseNigeria ukuze iphose umrhaji ingenelele. Isigqeba esilawulayo sizawudibana kwasebusuku okanye ngomso and kuba kuyevakala bafuna sidibene. Injongo ke sekubonakala uba sizawuyenza sizawukwenza le nto kuthiwa yimatshi ukuvakalisa ingqumbo yethu. Uluntu luyabongozwa ke ukuba luthobe izibilini lulindele umkhombandlela oza kuvela xa sele bedibanise intloko abantwana begazi. Sicela ke abantu bakuthi bathobe izibilini siyaqonda into kokokuba bathukiwe kuba kuthuke ubukumkani wathukwa bona ngenqu. uNkosi Nonkonyana uthi phakathi kwezinto abaza kuzenza baza kuqhuba nomngcelele kungekudala ukuhewula esi siganeko kwaye uhlabe ikhwelo kube mbangaphandle ukuba bayihloniphe imithetho yeli nezikhokelo zayo. Emva kweeyure ezisixhenxe zoxinzelelo utyando lokohlukaniswa kwamawele bezelwe ngoJanuwari edibene kube impumelelo lommangaliso wenziwe kwisibhedlele iMakweng ngaphandle kwasePolokwane kwiphondo laseLimpopo lamasana achacha kuhle kwicandelo lesi sibhedlele labagula kakhulu njengoko kufuneka ifumene ingqwalaselo engaphazanyiswayo. Igqiza elikhokelwe nguNjingalwazi Nyaweleni Chefularo oyintloko yotyando lenze imimangaliso ngotyando lokwahlukanisa ngempumelelo amawele ayezelwe edibene ngoJanuwari walo nyaka. Le mbali ishicilelwe kwiphondo laseLimpopo. This is really bringing health service to the people where they are. They don't have to travel long distance. So the specialists, if they can do this, let's go where the patients are and do this. uNjingalwazi uvakalise ukuba nelunda ngokuba ngokuqala ukwenza olutyando nolungazange lwenziwa ngaphambili kweli phondo. It's not my first, but this is the first for the province, first for Mankweng, first for University of Limpopo, first for rural health matters, never been done before. Kambe ibiyindlela ende ukubheka impumelelweni. Oogqirha bathi baqala ukulungiselela olutyando kudala yaye babulela inkxaso abayifumeneyo. So we had 7 weeks planning for these babies. So we had to prepare thoroughly, especially that we are dealing with babies 2 months old or 7 weeks old. It's a challenging and critical type of anesthesia that you need to prepare wisely. Ingcali yentsana ezisandula ukuzalwa uGqirha Thomas Mayilula uthi umsebenzi omkhulu waqala xa aba bantwana bezalwa njengoko kwakufuneka beqinisekisile okokuba bayomelela ngokwaneleyo ukuze balungele utyando lwabo. When the baby were born, of course, we had to stabilize these babies because it was an emergency cesarean section, and immediately after that they were taken to ICU to support the respiratory system and also the cardiovascular system. Ngelixa uNjingalwazi kwakhuthaze oogqirha basakhasayo ukuba bazethembe izakhono zabo yaye bazisebenzise. Ephendula umbuzo ka-Advocate Matthew Chalkerson okhokele ubungqina kwikomishoni kaMadlanga uSergeant Fanny Nkosi malunga nokuba yintoni eyayimenza abe nomdla wokuncokola ngethenda negosa eliphethe ofisi yemali kumasipala waseTshwane uthe kungenxa yokuba umntakwabo wayengada ufumana umsebenzi kwithenda ezikhutshwa ngulo masipala wayebuza kube efuna ukwazi unobangela waloo nto. Why was he interested in your brother's company's vendor number at the city? Actually, he was not interested. I was interested because I've raised it with him that my brother is busy applying in different jobs there by Tshwane and is not getting any. Then he said, no, maybe something is not okay. Can you please send his vendor number so that I must check? What is it? A problem. And what jobs was your brother applying for? Supplying
And when you say your brother's company was applying for jobs, is this competing for tenders? Short supplies. Short supplies without tenders? Yes. Anything that might have came or been advertised at Tshwane. So were you talking now in particular about tenders or non-tender procurement? Well, tenders or non-tender procurement? What were you discussing? I can't be saying none or tender procurement. I was just referring that this is the vendor number. Check on what is happening. Why isn't my brother getting anything? Sergeant Fani Nkosi kwaveze ukuba kwiinkampani ezisixhenxe zanikwa uNjengele Dlamini ekwakusaziwa ukuba unento emdibanisa nomasipala waseTshwane kwavela nekaJulius Malema eyayikhona nakuluhlu olwalukwathunyelwa kwigosa eliphethe ofisi yemali kulo masipala uGareth Mnisi. The three major messages, I will start with that one of seven companies. At that time, according to the general, that he was approached, I don't know by who, but some individuals knowing that he's working at Tshwane, or he once worked with them before, but I think he was working at Tshwane on security issues. Then they gave him these 7 companies. Then they further said to him, these companies belong to CIC Juju. And then they further elaborated that the same companies were also given to the CFO. Iikomiti zamaqela okhuseleko epalamente bezibambe ingqungquthelano nondaba namhlanje malunga neenzame zokulwa ulwaphulo-mthetho nokuqinisekisa ukhuseleko kweli. Osihlalo beekomiti zepalamente abane bachaze iindlela zokungenelela kwidabi lolwaphulo-mthetho olukhulayo noluquka ubundlobongela bamaqela emigewu, udushe loonoteksi kunye nomba wokuthunyelwa kwamajoni ukuxhasa amapolisa. Time for dilly-dally, time for blaming, it's over. We have a common enemy and we are all under a common threat. We need to respond to that particular situation we are confronting. That's why we, as the Portfolio Committee on Defense, we support the President initiative to bring the South African National Defence Force and the South African to collaborate and cooperate with the South African police services in fighting crime. Because when 26,000 people die in the hands of the criminal element, that's a low-key civil war. Only in a civil war or in a full-blown war, such numbers of people can lose their lives. Umqeqeshi webafana bafana uHugo Bruce ubhengeza iqela lakhe labadlali abangama-23 neliza kuqobisana nePanama kwimidlalo ebuhlobo emibini. Le midlalo ebuhlobo iza kubanjelwa eThekwini naseKapa kwaye iyinxalenye yokulungiselela indebe yehlabathi. Kwaye uHugo Bruce uza kusebenzisa le midlalo ukujonga abadlali azakuya nabo kwindebe yehlabathi neza kuqala ngoJuni. uThemba Zwane noThapelo Maseko babuyele kwakho kweli qela ngelixa unozinti weOrlando Pirates uSipho Chaine engabizwa kweli ityeli. Kakhulu ke Qowathikazi noMamzangwa ezindabeni ndiyakubulisa mbukele ekhaya ndikwamkele ke kwiqonga lam leMozulu mna ke bethuna ke gama ndikuthabile ke ndiyinzwakazi yabathembu kubanzi masijongeni ke nansi iMozulu mbukele ekhaya siyasiphawuleka kokuqala nje sivule ngomfanekiso wethu ke kwemvula nemimoya phansi nje kuwo wonke uMzantsi Afrika nawo ekhaya uyaqotha banoko kusibekele impela kundawo ezininzi ezinze kumntla-mpuma ngamandla futhi kolapho lapha eGauteng kompumalanga napha eFree State impela futhi kwindawo ezininzi nesithathu kumazantsi njengapha
Pietermaritzburg ngexesha lasekuseni phaa amaqondo okutshisa abaphantsi afikela ku-12 degrees ngokubanzi ke bethu lapha ekhaya masijongeni ke amaqondo wethu aphantsi naphezulu sivule iphalo lokuqala neliphalo ephondweni ke mbukeli wam lasempuma koloni njengakwiindawo ezininzi ke ezize kakhulu ke kwintshona nencam elapho phaa kokaladokwe futhi Burgersdorp nasemthatha phaya ekuseni zikhona izantyala zemvula namaqondo okutshisa anciphile efikela kaloku la-13 degrees kanti ke ngokubanzi futhi phaya eFreystata mpela ke kwindawo ezininzi phaya koovelcom nakooFrankfurt ekuseni futhi kuyanetha kututume nje yonke lantsasa babuye ke basonga usuku ngomso ngamaqondo okutshisa noko thanda ukuphakama ngo-28 degrees ngomso ebusuku kanti ke benje nje futhi mbukeli phaya kwelaphoyo laphaya entshona koloni mpela ke kwindawo ezininzi nezikufutshane phaya elunxwemeni indawo ezininzi phaa koFredendal futhi naseWorcester ekuseni kuyafefa phaya ngelashumi nje elikhatshwa sisithandathu mbukele ekhaya ngokubanzi futhi phaya ephondweni ke laphaya eNorthern Cape mpela kwindawo ezininzi ke eziphezulu kulaphondo phaya koKuruman eKimberley ePriska kwasekuseni futhi qaba ngamafu mpela phaya bevuswa ngomyoli kakhulu ke u-18 degrees kanti ke zebenje futhi kwelaphondo laphaya Northwest ngamandla ke futhi kumazantsi nentshona phaa kwelaphondo futhi phaa koDaung ekuseni naseBloemhof ungathi kufefe futhi kututume nje yonke laa ntsasa bevuka ekuseni ngo-16 degrees kanti ke imozulu futhi ephondweni laseGauteng mpela ke kumantla welaphondo ndawo ezininzi phaa koJohannesburg eSprings naphaa koCarltonville phaa ekuseni futhi kuyafefa mpela futhi kututume nje yonke laa ntsasa ngamaqondo okutshisa phantsi ka-15 degrees mbukele ekhaya nyuka nam ngokubanzi sijonge phaya ephondweni ke laphaya eLimpopo mpela ke kumazantsi phaya koBilabila Thabazimbi naphaa kumbindi welaphondo phaya ePulukwane ngexesha lasekuseni futhi loo maqondo okutshisa phantsi asephantsi kakhulu ngo-18 degrees kanti ke zebenje futhi ephondweni laphaya empumalanga mpela ke futhi kumantla nempuma elaphondo phaa koSikhukhuza embomela kwasekuseni futhi kuyanetha nezantyala zemvula phaa kombomela futhi ekuseni ngo-19 degrees vume ekhaya ndivale ndisonge kaloku imozulu phaya ke KwaZulu Natal ngamandla ke kumazantsi nentshona phaya kwelaphondo futhi eKokstad naphaya eThekwini kwasekuseni futhi ngo-22 degrees naphaa koPietermaritzburg ekuseni ungathi ivakale nkwanta ngenxa ka-18 degrees mna ndikuthanda kangaka xesha limyoli kamnandi mawethu.